Mae gen ni 2 aren fan hyn, ac fel y welwch, mae'r Arennau yn aml na'n cyrraedd wedi hamgylchynu gan fraster. Mae hon yn un dwi wedi tynnu'r braster o ddiarni yn barod. Ond, gan taw fel hyn mae'n debygol o ddod i law, o'n i'n meddwl y byddai'n dda dangos weithiau bod mainwe llai brasterog o gwmpas yr aren, ac weithiau mae mainwe sydd yn fwy brasterog o gwmpas yr aren. Ond, i ni wedi ffeindio bod hi'n haws gwneud y toriadau gyda'r mainwe brasterog yn ei lle. Gan ein bod hi'n rhoi ychydig mwy o strwythyr i'r aren wrth i dorri. Byddem yn argymell gwneud y dyraniad hwn gan ddefnyddio cyllell gyda llafn hir fel cyllell fara mwyn gallu gwneud y dyraniad cychwynnol gydag 1 toriad. Mwyn gwneud hyn, rydym yn argymell gosod yr aren fel y gallwch weld ardal yr haelwm, sef lle mae'r strwythurau'n mynd i mewn ac allan o'r aren, a mae hwn yn haws i weld pan mae'r brasterau wedi tynnu. Felly, pan fyddwch chi'n codi'r aren, ceisiwch ei gosod fel eich bod yn gwybod ble mae'r haelwm. Yn yr achos hwn, mae'r haelwm wedi leoli o fewn y feinwe yma. Felly, dwi'n rhoi'r aren i lawr fel bod yr haelwm yn wynebu'r bwrdd. Dal fy nwylo dros y top a gwneud 1 slais. Byddwn ni'n rhoi'r gyllell a tynnu drwyddi ac yn gwthio i lawr ac yn gwneud y toriad fel yna. Felly, gyda'r haelwm yn wynebu'r bwrdd, dwi'n nawr yn mynd i wthio'r gyllell i mewn ac fel y dwedes i, gydag 1 slais yn ceisio torri trwyddo i mewn i'r aren. Felly, fel y welwch, fod yr aren wedi cael ei thorri lawr y canol, a nawr bod y toriad wedi i'w wneud, mae'n haws tynnu'r braster o'r aren ei hun, jyst trwy bilio i ffwrdd gyda'ch dwylo. Nawr ein bod wedi tynnu'r braster o'r aren, mae'n haws gweld y strwythyr, ac fel y welwch, mae'n siap ffeien hyfryd, a bod ganddi'r haelwm yma, sef fel y sonies, lle mae'r strwythurau yn mynd i mewn ac allan o'r aren ei hun, ac os agorwn i hi, gallwn weld strwythurau mewnol yr aren eithaf da. Yma fe welwch ardal allanol yr aren a elwir y cortex, ac yma fe welwch y pyramidau arennol. A gyda'i gilydd, mae'r pyramidau arennol yn ffurfio'r medwla, a nad os modd ei weld, mae'r neffron a'n croesi'r medwla a'r cortex, sef unedau hidlo'r aren. Mae gennym ddwythellau casglu ar waelod y medwla sydd wedyn yn dreinio'r calyx ac yna i'r pelfis arennol ac allan trwy'r wretrau. Felly, i edrych unwaith eto ar yr anatomeg, mae gennym y cortex allanol, mae gennym y pyramidau arennol sydd gyda'i gilydd yn ffurfio'r medwla. Mae'r pyramidau arennol yn arwain trwy'r dwythellau casglu i mewn i galedennau ac mae'r caledennau wedyn yn arwain at y pelfis arennol, sy'n arwain at yr haelwm. Ac yna, mae'r wrin yn gadael yr haelwm trwy'r writer. Mewn lleoliad tebyg, fe welwch yr oedweli arennol sydd yn dod â gwaed i'r aren, a'r wythien arennol sy'n tynnu'r gwaed o'r aren. Felly, gallaf ddefnyddio'r twlsyn yma i ddangos i chi, os byddaf yn codi'r rhan hon o'r feinwe i fyny, y gallwch weld sut mae'r strwythyr wedi ffurfio. Gallwch weld bod y pyramid arennol yn arwain at y strwythurau gwynach hyn sy'n arwain at y pelfis arennol. Un peth sy'n bwysig i'w nodi yw bod pob aren, ei bod yn dilyn strwythur tebyg yn anatomegol, gallen fod yn eithaf amrywiol o ran sut maen nhw'n edrych. Fel y welwch un a ddyranwyd gennym y gynharach yma, a gallwn ddangos sut ei bod yn strwythurol yn cynnwys yr un unedau, mae'n edrych ychydig yn wahanol i'r un arall. Dyna beth rydyn ni'n ei alw'n amrywiad anatomegol. Felly, gan ddangos yr un strwythurau hynny ar yr aren arall hon, wnaethon ni dyranu yn flaenorol, gallwch weld y cortex allanol, y pyramidau arennol, a'r feinwe wen yma, sef y caledennau sy'n arwain i'r haelwm. Ac ar yr ochr allanol, fe welwch yn yr ardal hon,
sef yma. Hon yw'r ardal sy'n cynnwys yr writer ynghyd â'r rhydweli arennol a'r wythïen arennol. Iawn, felly yma mae gennym fodel o aren ddynol. Gallwch weld y gweddau allanol, a dyma'r heilwm o'n i'n siarad amdano o'r blaen, jyst yn eistedd gyda chwpan bach ar dop yr aren. Mae gennym chwaren adrenal, felly beth rydyn ni'n mynd i wneud nawr yw i thynnu'n ddarnau. Felly y ffordd hawsaf yw i thorri fel hyn i dangos y strwythurau mewnol na. Ac ar y model hwn, gallwch weld ychydig mwy o fanylion. Mae gennym y cortex allanol a'n meddwla mewnol a'r pyramidau yna, ac yma fe welwch y peth sydd wedi farcio yw'r neffron, yr uned weithredol honno o'r aren. Gallwch weld y capsiwl Bowman, ac wedi leoli o fewn y cortex, mae gennych y capsiwl yna, y biben arennol agosaf a phellaf. Tra yn y meddwla, fe welwch leoliad y ddolen henlu a'n dwythellau casglu sy'n agor allan i'r papilla arennol, sef yr union bwynt yn y pyramid yna lle mae'n wrin yn pasio allan ac i mewn i'r calyx, ac yn mynd allan o'r calyx i mewn i'r pelfis ac yna allan trwy'r writa yna. Gallwch hefyd weld ar y model hwn leoliad y rhydweliau a'r gwythiennau arennol hynny. Felly yma, mae'r lliw porffor yma yn wythien arennol, dyma lle mae'n gwaed wedi hidlo yn gadael, a dyma'r rhydweli arennol lle mae'n gwaed yn dod i mewn ar gyfer hidlo.